Nunatsinni illoqarfiit akornanni aqqusineqanngilagut biilerfigisinnaasatsinnik. Taamaattumik ilaquttat ikinngutit illoqarfimmi allamiittut tikerassagutsigit timmisartumik imaluunniit imaatigut angalanikkut tikinneqarsinnaapput. Ukiuni kingullerni imaatigut angalaneq annertusiartornikuuvoq. Umiatsiaqarnerup isumaa inuppassuarnik pingaartinneqalersimavoq. Umiatsiarli ingerlaarluassappat motoreqartariaqarpoq. Motorilu paarineqarluassappat ilisimasalinniit takutittarnissaa pisariaqarpoq. Uani aallakaatitassiami mekanikeriasut ilinniarsimasoq Maniitsumi Automand Servicemi AMS-imik aamma taaneqartartumi mekanikeriusoq Aputsiaq Petersen malinnaavigisassavarput. Ataasinngornermi ullaap tungaa suliassaq nutaarluinnaq AMS-ip motorilerifiata tassa værkstediata silataanut apuunneqarpoq. Umiatsiartoq nutaaq nutaamik motoriligassaq suliassamillu tigusisuuvoq Aputsiaq. Tassa umiatsiaq nutaaq una pisiarineqarmat aallaqqaataani suna tamaat ikkussorpoq. Motorit umiatsiaaqqallu atortussaat tamaavisa naqqaninngaanniit. 88 5. Taava motorip sakkortussusaa imaluunniit suussusaa apeqqutaasarpa taamatut titartagigaangat? Naa, ilaatigut apeqqutaasinnaasarpoq soorlu aatsaannguaq eqqaat umiatsiaaqqamik naleqquttumik sakkortunermik motorilissaagaangamik amerlanerpaat illukartarpaat talerperlermut. Joo. Sukkassusissanik qaangaangamiuk uunga orraalertarput qeqqaneeqqissaarsimagaangamik. Taava motori illukaallappat immap aqqutigisaa marloqiusanngorpata uninngaannarlutik sukkalisaapiloorsinnaanngussapput. Joo. Kisianni nalinginnaasumik qeqqaqqissaaq atortarparput uagut. Joo. Tassa umiatsiaq ingerlaallaqqinneranut apeqqutaasorujussuuvoq. Suu. Malunnartarput. Pissutaavoq talerpimmut nikisittarpaat saamimmuunngitsoq, sarpiup kaavinnera talerpimmut kaavittuugami. Joo. Taava illuatungaanut nuussagaluarpat, illuatungaanut assorsuaalissaaq. Taava illuatungaanikkuni akornutiginagu angerlarnga ajunngiinnassaaq. Joo. Putoorissutinik skabiluunneqaraluarpugut. Joo. Qeqqa nassaareerpoq. Una atorlugu putooriinnarsinnaagaluarpugut, kisianni aamma nassaarisariaqarakku motorip portussusissaa. Joo. Atsippallaaraangamik modstandaqarpallaarlutik, qanoq, arreeqqutigiinnartarpaat. Taava qullasippallaaruni silaannanittooriaannaallutik, soorlu sanguallakkunni silaannanittoorlutik. Pututinnagu motor kivilaarlugu, aquutililaarlugu, uuttortassavara qanoq portusiisumut inississanerlugu. Joo. Taanna silaannanittoorneq qanoq kinguneqarsinnaava? Imatut kinguneqarpallaarneq kisianni, sarpissoraluarluni, sarpissorunnaartutut pissuseqartarput nukeeruttoorlutik. Joo. Unittuisalluni. Aap, nukeeruttuusalluni. Ima ajattorniagaraluaq silaannanittooruni soorunami ajattorsinnaannginnamiuk. Aap. Taava tassani sarpissoraluarluni arriillisutut innartarput. Aap. Taakku aamma maluiniarneqalaartorujussuusarput ingammik motorit nutaajutillugit. Aap. Ilaasa pukkitsissinnaasarpaat soorlu qanoq taassavara. Immaqa usinerusartunut. Aap, sukkalisaarluarumagaanni qullarlualaarlugu. Taava kisianni silaannanittoornissaa taanna. Kisianni. Nassaariniartarpaat ilaasa sangullutik appaallalaarlugu, qullaallalaarlugu, inuisa nammineq inississorsinnaasarpaat. Aap. Kisianni qeqqa tamatigut atortarpara ikkussuigaangama. Kinguneriani apparneqarsinnaasumik, qullarneqarsinnaasumillu inissittarpakka. Aap. 2002-mi nalaaniugunarpoq soqutiginngivillugu nukappiaraatitut værkstedimi iluarsaasitut sulilerama. Tassanngaanniit pulajartugaarusarlunga pulanikuuvunga. Aa. Tassa meeraaninnilli immaqa soqutigisarisimavit? Tassa suliffik misiliinnaavillugu ingerlaannaq paasivara nuannarisarimasimallugu. Tassanngaanniilli ukiorpaaluit suliffigaara manna suliffik. Aa. Qanoq aallartiserneraninngaanniit soorlu ineriartortoriorsimavit? Siullermik nukappiaraataaqqaariarlunga, iluarsaasisooqqaalaariarlunga, tandbilinut nooriarlunga, tandbilertooriarlunga, værkstedimut noqqikkama. Motorip tungaatigut pulajartugaarusaarlunga naggataatigut tassa. Piarinaatsoornerinnakkut mekanikerinngornikuuvunga. Qanoq piarinaatsoornerit? Imaakkamiuna meeqqat atuarfianni karaktereqannginnama. Taava ukiorpaaluit suliffigereerlugu akitsorteruttorlunga immikkut qinnuteqariataaratta ilinniarnissannut. Taava tassani tiguteriataarnikuugama. Taava tassa ilinniarneralu naammassillugu. Aa. Aamma ukiuni kingullerni soorlu motorit annertusigaluttuinnarlutik, sakkortusigaluttuinnartut atorneqartarput. Tassa oqartarneratut utoqqarmut sukakkaluttuinnaratta. Naamik, qanoq oqassanerpunga. Sakkortusiartorput. Kisianni immaqa aamma umiatsiamut naleqqullutik. Imaluunniit. Amerlanerpaartaat nutaajutillugit tamarmik umiatsiaqqat motorillu nutaajutillugit bankikkut atorlutik pisaarisimagaangamikkit umiatsiaqqat killissaat tassa taanna naalannerpaasarpaat. Sillimmaserneqarnissaat. Suu. Taava makku nutaannginnerusut immaqa taamaallaat motori killissartik qaangerlugu motoreqartarput. Aa. Amerlanerit immaqa. Aamma oqaatigineqartarpoq soorlu Yamahanut, Suzukinut, allanullu, Mærkinut, mekanikerit immikkut aamma qanoruna pikkorissartarput imaluunniit arlaatigut. Assigiinngissuteqartarsimapput immaqa. Tassa motorimi Mærkimut tamarmik assigiinngillat. Tassa motoriuvoq kisianni atortorissaarutai allaanerungaatsiarput motorimi motorimut soorlu. Aa. Suzukiminngaanniit Mærkikoreq qiviarutsigu allaarujorujussuupput aamma systemit. Mærkimi Mærkimut assigiinngillat. Aa. Taava uagut Suzuki tigummivagut taakku Suzukiunerusut Volvollu. Una qassit iseruna? Ha? Qassit iseruna taava? 175. 175. Firetakti, taakku aamma sorpiaanuku totaktiusarnikuugunarput siornatigut. Suu, tassa totaktit kasernikuuaat mikinerusut eqqaassanngikkaanni. Anginerusut massakkut tamarmik firetaktinngornikuuaat. Aa. Qanoq taassavarput. Mingutsitsinerugamik totaktit. Aa. Aa, firetaktinut nuunnikuuaat tamatsigut. Aamma atuinikinnerusarsimannguatsiarput. Ilaana atuinikinnerusarput soorlu totakteqarnikuullutik firetaktinut nuuttut malugisussuartarput benzinamik sipaartut. Totakti motori kaajallannerani periuseq marluinnaat atortarpai isertoq anisorlu. Taava firetakti motori kaajallannerani sisamariarluni periuseqartarpoq assigiinngitsut. Indsugningi, kompressioni, udstødningi taakku assigiinngitsut periuseq assigiinngissutigivai. Taava firetaktit oqarluaannarani ullutsinni mingutsitsinnginneruput totaktininngaanniit. Taamaakkami silaannarsuarluni ukissakkiartormat 32 peeriartornikuuaat, mikisuinnaat kisimik 32-qartalernikuupput ullutsinni. Qanorput punnerusarsimagamiuk sisoortuinnaavinngorlugu. Uittuinnanngorlugu. Joo. Sukalaars. Taamatut nutaajutillugu aamma punnerusartiterinerussuaq ikkussuinermi immaqa atortarpoq. Imaattorsuuneq ajorpoq. Aquutaannut tunngasut taamaallaat qanna ikkussuininni punnerusartarput taavalu kaapiliat kia kaapili, gaskaapilillu taakku ikkussornerani aamma punnerusalaartarpakka. Imatut punnerusagassaqartorsuunngilaq. Taamaallaat 100 timimik taasartakkatsinni serviceraangami tamaasa misissortarpagut punnerusarlugillu smøriassat smørertiterlugit tamakku. Taamatut 100 timernerani service qaangertuarani imaluunniit sunngitsuuissuarani qanoq motori ajoqutigilersinnaavaa? Naamik, imatut akornutissartaqanngilaq kisianni garanti paariinnarnissaanut maleruagassaqarami motorit nutaajutillugit. Suzukini nutaajutillugit 20 timi, 100 timilu, 100 timimik taasarparput katillugu 120 timer. Taakku uagut autoriserimik sulisuusugut taakku suliarigutsigit servicerneri taava garanti paariinnarneqassaaq taama oqartarpugut. Nammineerlutit taarseraluarukkit, garanti sissuinnariarlugu iginnarneqartussaavoq. Tassa imaappoq arlaannik ajorsigaluarpat nammineq pisuussutiginngisamik taava sunneqarsinnaanngilaq garanti atorunnaarpat. Suu, tassa taakku maleruagassaqalaartarpoq soorlu aamma nutaajutillugu 10 timit tungaanut motori ingerlanerani oqartarpunga motoritaartut naalatsitaaqqaartarput, 20 timi aamma ingerlanerani naalaqqaalaagassaqarpoq. Qanoq annertutigisumik omdrejningi atorneqassanersoq motori 10 timip iluani. Eqqaamanerlunngikkukku pingasoqiussaavaa. 3 timit tungaanut siullermik 3000 omdrejningi qaangerneqaqqusaaneq ajorpoq. Taava 3 timit atoreeraangat aatsaat tassani sarpiit misilittartarpagut naammagunnersut umiatsiamut tulluarnersut. 3 timereeraangat aatsaat tamakkiisissinnaanngortaratsigit motorit. Aatsaat 3 timereeraangat sarpiit misilittartarpagut. 10 timer qaangerpagu tassa killeruttuusiinnartarput. Taava. Qisunneqarsinnaanngorlugu. Suu. Motorit kingulliit aamma qarasaasianik attaviliinnarlugit takuneqarsinnaasarunartut soorlu tusarnikuullugu ajoqutaa sunaanersoq. Suu, apeqqutaasarput ajoqutaa sunarpiaanersoq, ila amerlalaartukasiit sensorilersornikuuaat soorlu arlaannik nikingasoqassappat alarmimik takutitseriaannaasarput. Taava Lumaruma atuartaata iluaniipput kuui tamarmik eqqaamallugit, Facebookimi uku takullattaasarakkit, fejli una suua, una suua, una suua. Nutaajutillugit atuartaata iluaniittarput fejlkuui tamarmik. Taamani ilinniartuallaama specialisererfiit amerlavallaartorsuunnginnamik, uanga ilinniarfiginikuuara automekaniker soorlu motorit mikinerusut aquuteralinninngaanniit biilinut taakkuunerupput. Uku anginerusut lastbiilinullu tamakku umiarsuarnullu angerlaqqikkaanni pineqarsinnaasaraluarput. Immaqami maani AMS-imi aamma ineriartorneq aatsaat tassami sulinermi aamma oqartoqartarmat sulilluni aallartikkaanni ilinniarneq aamma ingerlaqqittarpoq. Suu, tassa taama oqarput misigaara, ilinniartuugallarama ukiut sisamat ilinniartuugama qatsutivillugu naammassigama. Ava oqartarmata aatsaat ilinniarneq aallartippoq sunaaffami sulileraanni aatsaat ilinniarneq aallartittarpoq. 2002-mi sulileqqaarpunga taava qassimimaannaajuna 12-imi, 13-imiunarpoq asooriarlunga 14-imi sulileqqinnikuuvunga tamaani. Ulloq manna tikillugu tamaaniillunga. Tassa suliffiga ingerlaterusaartillugu siullermik mekanikerinngorama biilit tigummisorujussuugakkit taava taakku pulaffigingaatsiarnikooriarlugit ukiorpaaluit ingerlareersut immaqa ukiut massakkut sisamaat tallimaat sisamaanngikkut aquuteralannut nuukkama taava Suzuki pulaffigingaatsiarnikuuakka. Imatut kursusernertalinnik ingerlanikuunngikkaluarpara nammineerlunga ilinniarfigerusaarlugit pulaffigingaatsialaarnikuuakka Suzukiunerusut aquuteralaat. Suukkut putoorlaat atortussaasimassavat immaqa? 150-inik qummut qulaani putut marluusaramik 140 tungaanut ataasiinnaalluni. Motorit sakkortussisaat apeqqutaallutik boltit amerliartortarput. Aamma qullarlualaavikinnaava. Tassa tamakku immaqa aamma ataasiassat arlaleriarlugit pututigisoqarsinnaagunannginnami. Suu, massakkut atortorissaaruteqaasannermik imatut nikingasoornissamut ungasissorujussuusarput. Siullermik ukoqanngikkallarmat motori inissiisapajunnaarlugu putusarnikuugatsigit. Aava ataaseq putoreeraanni motori kisianni najummisuulerlugu. Piuminaannerujussuunikuupput siullermik. Qassinik taava putussaviuk una? Arfinillit. Arfinillit. Siulleq. Tassa illersuusersoqqavutit illuttut. Suu. Aamma pingaaruteqalaarunarpoq tamakku atortassallugit. Tassa suninnguugut tamaasa sapinngisarput tamaat illersuuteqarniartarpugut sulitilluta, timitsinni aserortoqaraluarpat taarserneqarsinnaannginnamik. Illersorutsigit pitsaaneruinnaramik. Taamaalluni motori ikkutipajalaarunarpoq, taamaallaat immaqa sukateraanni. Suu, uku qulliit ikkupput, Taava alliit tullernguupput. Qasukkiartortarpat tassa piffissap ingerlanerani taamatut soorlu aalajuartartugamik naluneqarluarami? Imatut metrikkiminni qasuttoortumik naammattuunikuuvunga, naa. Taamaallaat immaqa uku qanoq taassavara. Qaasernikuunermini qumaallaginikut taava ilai uku sukalaagassanngorsinnaasarput aqiliortuulersimagaangamik tunuatungiminnik. Metrikkimi qasuttoortumik takunikuunngilaa, låseqartiteramik. Nammineerlutik qasukkiartornissaanut uanga ilimagisinnaanngilakkaluunniit. Tassuuna sukarput. Joo. Tassa motori ikkorpoq. Joo. Malunnarpoq ikkunniarnerani tassa imatut imaaliillatsiarnerunnarneqarneq ajorpoq. Suu. Tassa. Sumimaana qisuminermi takkussu. Kalaallisut eqqarsassaanni singeriaannanngorpoq. Misunnarlu. Aallartittagaasuuppat immaqa.